Үүммүт үтүө күнүнэн күндү биһиги Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалын Сахабыт сирин араас муннуктарыттан көрөр-истэр күндү көрөөччүлэрбит. Биһиги эһигини уруйдуу, айхаллыы көрсөбүт оннута билигин биһиги кырыа кыһыммыт, бытархан тымныыта саамай мугутаан турар кэмэ. Ол да буоларыттан биһиги сүрэхпитигэр, дууһабытыгар наһаа сылаас уонна кэтэһиилээх күннэр үүннүлэр. Тоҕо диэтэр, бу олох аҕыйах хонугунан икки нэдиэлэни эрэ кыайбат кэминэн биһиэхэ саҥа дьылбыт дьэ тигинэн тиийэн кэлиэҕэ буоллаҕа дии Сандара. Оннук. Аата биһиэхэ бүгүн студияҕа тоҕо иккиэҕэ диэн олох соһуйуман бу олох эфирбытын сибилигин сахалаар турдахпытына ийэ буолар дьол диэн рубрика дьэ аата да этэринии рубриканы ыытар Алаас Туйаара дьүөгэбит бииргэ ыытар кыыспыт сипилигин аҕай роддомҥа айаннаата. Онон Туйаара долгуйума үчүгэйдик тыынан биэр биһиги эйигин кытары биһиги Сандарынан эрэ буолбатах биһиги көрөөччүлэрбит бары эйигин кытары диибит уонна олох ситиһиилэри баҕарабыт, барыта үчүгэй буоллун диэххэ дии. Оннук. Ата биһи бүгүн тугу кэпсэтэрбитин дьэ көрөөччүлэрбитигэр кылгастык сэгэтэн биэриэххэ эрэ. Бүгүн буоллаана дьэ оҕо оҕо төрүүрүн туһунан кэпсэтиэхпит, ийэ буолуу, аҕа буолуу туһунан кэпсэтиэхпит. Мин була бэйэм юрист быһыытынан прививка туһунан мөккүөрдээх ыйытыгы өрө көтөҕөммүн кэпсээн көрүөҕүм. Наһаа үчүгэй теманы биһиэхэ бүгүн Сандаара көтөҕөөрү турар. Маны таһынан биһиги өссө биир ураты фингер-фуд диэн кулинария саҥа хайысхатын кэпсэтиэхпит, ырысыаптары үллэстиэхпит. Онон хаһаайкалар, күндү көрөөччүлэр, эрбэттэрэ кэрэ буолар биһигиннин бииргэ буолун биэрибитин саҕалыыбыт. Дьэ, онон ити курдук биһиги бэйэбит тааны хайдах эрэ долгуйан, күүппэтэх өттүттэн араас түгэннэрдээх, ол гынан баран ото үөрүүлээх түгэннэр буоллаа дии. Онон олус үөрэн-көтөн, көтөҕүллэн туран бүгүҥҥү эфирбитин саҕалыыбыт. Биһиги бүгүн маҥнайгы ыалдьыттарбыт ийэ уонна аҕа бииргэ роддомҥа бииргэ оҕону төрөтөр бу ураты эйгэни биһиэхэ сэгэтэн иһитиннэриэхтэрэ, көрдөрүөхтэрэ. Онон кинилэри көрсүөххэ. Ульяна Новгородова, Дьокуускай куорат клиническэй балыыһатын акушерскай салаатын сэбиэдиссэйэ, элбэх-элбэх ийэни дьоллообут үрүҥ халааттаах аанньал буолар. Кини бүгүн соҕотох буолбатах, кинини икки өттүттэн арыллан кэллилэр Люба, Алексей Артемьевтар эдэр дьиэ кэргэн уоллаах кыыс диэххэ. Онон дьэ, бука баһалыста күндү ыалдьыттарбыт киирэн олорунан кэбиһиҥ. Үтүө күн буолуохтун. Үтүө күннэр. Үтүө күннэр. Дьэттэн Ульяна Романовна бу биллэн туран наһаа интэриэһинэй, элбэх хайысхалаах үлэни-хамнаһы ыыта сылдьар быраас эрэ буоларын өтө таһынан ону эрэ онон эрэ туолан хаалбакка өссө кини бу эдэр дьоҥҥо ийэ ийэҕэ буолуохтаах дьоҥҥо элбэх элбэх иитэр үөрэтэр аналлаах үлэни-хамнаһы ыытаҕын дии аха хаһыс таһыла буолан ону онон бу биһиэхэ өссө кинигэ илии тутурдаах кэлэн олороҕун бука баһаалыста кинигэттэн хаалаан дьэ эн оскуолан ураты хайысхан туһунан кэпсэтиибин хаалыахха Үтүө күнүнэн уопсайынан бу Программа кэлиэхтэн баҕарбыт наһаа өр буолла. Потому что ханнык баҕарар саҥа дьыала, саҥа хайысха хайдах эрэ элбэхтик көрүлүннэҕинэ, иһилиннэҕинэ эрэ норуот ылынар быһыылаах. Бу буоллаҕына мин уопсайынан быраастаабытым 35 сыл буолла. Ол гынан баран курутуун баҕарар дьыалабын дьэ бу быйыл 5 сыл буолла. Школа аһаммын. Бу Дьокуускай куоракка ийэ уонна аҕа булахтаах дьоннору мунньаммын школа астым. Онтон буолан нууччалыы аата Школа позитивного материнства с самого начала диэн. Ота төрдүттэн диэн эппэ. Оҕо үөскүн билимнээх буолуохтаах. Диһаныбын мен сөп. Тоҕо диэтэххинэ оҕо диэн инники кэскилбит буоллаҕа дии. Кэскилбит уонна буоллаҕына инники биһиги олохпут салҕааһына буоллаҕа дии. Ол иһин хайаан даҕаны кини бэлэмнээх, күтүүлээх буоллаҕына эрэ бу киһи буолар киһи содержаниета үс суруга олоҕун фундамент үчүгэй буолар дии саныыбын. Ол инниттэн дьэ ол оскуоланы тэрийэммин 12 сыллаахха аан бастаан Кытайга бара сылдьыбытым. Мен институт педиатрия кафедратын заведующайын кытта Надежда Валерьевна Савинаны кытта мен киниэхэ улахан махталлаахпын. Онно дьэ бэйэтэ симпозиум оҥорон педиатрдары, быраастары, акушер-гинекологтары, педагогтары мунньан наһаа улаханнаах Кытай сиригэр Кытай сиригэр симпозиум оҥорон турардаах. Бу ону бу наһаа чуо хаацкалары көрөллөр биһиги көрөөччүлэрбит хайдах курдук бу Ульяна Романовна оскуолатыгар гимнастиканан эти сиини чэбдигирдэн бэлэмнэниигэ дии. Эдэр ийэлэр кэсэллэр. Буолуохтаах ийэлэр сөп. Онно ороммут дьэ ол Михаил Лазаревтан Россияҕа улахан үлэлэһилдэр эмиэ энтузиаст киһи баар. Эмиэ 35 26 сыл үлэлээн эмиэ сүрдээх элбэх киһини Россия тонута таһаарбыт. Онно кини таһаарбыт оҕолоро сүрдээх сүрдээх сүрдээх. Хайдылаахтар эбиттэр. Одаренные дети России диэн курдук чохолоҥҥа. Колема биһими тоҕо халыктаахпыт диэммит. Одаренные дети Якутии диэбит курдук ис туга, уопсай туга суммата буоллун диэн ханааммын инник оскуола тэрийдим. Онон биэс сыл үлэлээтим. Ол түбүгүнэн Биир сыл да? Биэс сыл. Биэс сыл буолла. Быйыл бу ноябрьга холобурача сэмэй баайты бэйэм испэр үбүлэйдээт. Ол гынан баран бу 15 сыллаахха эмиэ управление здоровья хастан управление көмөтүнэн бу кинигэ тахсыбыта. Онно үс сыллаах үлэбин эмиэ сыпраты, ыйымын көрдөрбүтүм. Онно дьон бу коллегаларым, быраастарым, руководство для врачей диэн. Онно бу статистикалаах, хаартыскалаах уонна Дээх туһалаах информациялаах кинигэ буолаах дии. Дьоннор туһаналлар эбиттэр. Аны истэмин мен үөрдүм ити бу кэнники кэмҥэ аахтыбыт дииллэр, улассалар эбиттэр. Онон киһи үөрэр, үлэн түмүгэ буоллаҕа дии. Биэс сыл тухары дьон ханаата төрөппүттэр кэлэ төһө олорыйарый? Олорыйар Бастаан хайдах этэй, билигин хайдах курдугуй? Оттон бу холобура бу олор булар олор дьоло. Олох эппэтэркээн олох чычаах курдук голубка диэбит курдук кэлбиттэрэ. Эн оскуолаҕа кэлбиттэрэ. Оскуолаҕа кэллэхтэр бу Любушка олох. Оҕону кэтэһэ сылдьаннар. О беременнэйдэр, хантан дьэстэн кэлбиттэр, мамата кэллэҕэ дьонтон кэлин түһэр били оскуолабыт пааһабытын кытта көсүһүбүт эмиэ тиийэн кэллэҕэ. Үчүгэй баҕайы. Холобура бу оскуолаҕа сүрүн ити холобура эмиэ биир ис хоһооно туох диэн эбит дии бу оҕону икки киһи төрөтөр буоллаа дии. Онон бу оҕо күн сирин көрөр кэмигэр иккиэн баар буолаллара хайда эрэ ураты баайы түгэн быһыылаах дии. Дьэ бу туһунан биһиги эдэрдэртэн ыйытыахпытын баҕарабыт. Чулаан мин отто ийэ баар буолара биллэр буоллаа дии. Хайдах даҕаны кимиэхэ да холун буолбатах. Онтон бу аҕа ол түгэҥҥэ кэлбитэ диэн наһаа хайда эрэ истиҥ уонна ураты баҕайы эмиэ түгэн. Мин бэйэм инньэ саныыбын ону. Ото Алексей хайда эрэ эс хайдан укпулой киириэхтээх буоллаам диэби курдук билигин аайы эфириннинэ эттэн. Алексей, дьэ туох ханааттан маннык бииргэ оҕолонорго санаммыккытый? Хайдах этэйиэхэ ол күн? Оттон ол санаан биһиги кэргэммин кытта рудуркаттан туох баҕар түгэннэргэ барыта бииргэ ааһар этибит. Ону ылан ол санаан уруу буолан бараммыт, сайбалаан бараммыт, дьиэбитин оҥостон бараммыт оҕолонуохха диэн буоллаҕа дии. Оттон араас уонна туох бэйэм бараҕын индиэн уох этэ. Төбөр араас киирбитэ. Мин кэргэммин кытта тэҥҥэ төрүү киирсиэбин диэн. Оттон ол үөрэнэн бараммыт, анализтарбытын, иин барытын ааһан баран, бэлэмнэнэн, хайаан төрүү киирдэхпит тэҥҥэ. Хайдах ааспыта эйиэхэ төһө долгутуулаах этэй? Оҕоҕун илиигэр билбиттэригэр диэ? Атын улахан долгутуу, оҕобун бастаан илиибэр ыларбар. Ол хаһан даҕаны киһи билбэт бу олоххо үөрүү диэххэ киһи хайдах да гынан кыайан кэпсээбэт мастыгынан оҕону илиигэр тутар диэн. Аны кырачаан киһи манна видеолар. Наһаа хатыр бу эдэр баай оҕолоруна билетэргэ диэри уже опыттаах, муударай баай көрүүлээх дьон баалларын наһаа үчүгэй ха. Онтон Любайын бу түгэни хайдах эмиэ бэйэн аһардыбыккыный? Кэргэним баара хайдах курдук этэй? Көмө буолбут. Мэһэй мэһэй курдук туу. Миэхэ кэргэним баара олус улахан өйөбүл этэ. Бу кэмҥэ миигин төбөбүттэн тутан, сиспин эмэрийэн, уонна бу кэргэним баара баарыттан туох барыта үчүгэй баайытык ааһыа диэн эрэнэр этим. Уонна эрдэттэн олус бу Ульяна Романовна Скотар дьоммут олус үчүгэйдик бэлэмнэммиппит, бэйэбит уйулҕабытын. Аан бастатан туран оҕобут бу күнүс төрүүрүн баарбыппыт. Он, аха, уонна бу ийэлээх аҕа бииргэ төрүүр палааталара роддомҥа икки эрэ баар эбит Онтон ол маннык иллэҥ буолар эмиэ биллибэт буо. Оннук буоларын баҕарбыппыт. Уонна бу дьиэбитин оҥостон, миэбэлбитин хомунан, барыта бүппүтүн кэннэ төрүүр көрдөспүппүт оҕобутуттан. Уонна оҕобут биһигини ийэтин улаханнык маннык эрэйдээбэккэ, бэйэтэ эрэйдэммэккэ түргэнник күн сирин көрөрүн баҕарбыппыт. Бардым. Аха, онтукайбыт бу маннык үчүгэй баайытык барыта табылынна. Тойдаххына мин көрөрдөхпүттэн бу маннык киһи күүскэ баҕардаҕына туох барыта үчүгэй баайытык үтүө санаа чахчыга кубулуйан иһэр диэн итэҕэйэбин. Ол иһин барыта нуччалар эттэххэ волшебно бай буолбута. Кырачааҥҥа билэн хастааҕый? Кырачааммыт билигин иккитин ааста. Ээ, кырачаан эбит дии. Ото Ульяна Романовна, бу дьэ маннык бииргэ төрүүр оҕоҕо арааһа иһин биир эмиэ хайдах эрэ биллэрэ көстөрө буолуо дии. Отон Дьайара буолуо үчүгэйдик. бииргэ төрөөһүн диэн буотах буоллаҕа дии. Вообще бу оҕолор холобур көдөрүү көдөрүүлээх вот показательный ди маннык улахтаах десмия диэн. Холобура европейский образ жизни ди. Холобура үөрэҕэ бүтэрэн, дьиэни туттан, ыал буолан, өссө буолан бэтохтон оҕо үөскэни бэлэбэкэлэммиттэр хайаабытта доруобуйаларын. Олох просто бартан Отто тэбин ол иһин классическай эдэр баайгынан баран папа бэрэбэкэлэннэн, мама бэрэбэкэлэннэн, онтон дьэ Биирдэ тон договор оҥостубуттара буолуо. Оҕото диэн. Биир баайы киэһэ аат Алексей аата кэпсэттэҕэ буолуо. Ити киллэрдэҕэ буолуо. Мин холбоһох диир курдук оҕону оҥорорго мэнээх буолан хаалар буоллаҕа диэн. Үчүгэй бай маннык буолуохтааҕы диэн эдэр киһи. Туох да кыбыстыбакка аһаҕастык чэпчэки баайда киирэн Люба олох маннык Себинде кылышва олох бириэмэни улахан истээр эр олох просто долгуйан киирбит үҥкүүһүт бүгүн көрдүм көрбөтөҕүм буоллаҕа дии олох олуйбатаххын диибин ол курдук холобура бэлэмнээх чинчикатын буолар кырдьык төһөпкө барыта программа наада бартыгар былаан наада оҕо бискэһэниэн хайаан даҕаны икки киһи эппиэтинэстээх буолаллар онон наада хайаан даҕаны оҕо былаанын инньэ икки төрөппүт буолааччылар хайаан даҕаны профилактикалааннар фалаатын иһиэхтээхтэр хайаан да порог буолбатын курдук гына Онтон маама дальше иһэр буоллаҕа дии. Уонна биһи дойдубутугар холобур үөт тиийбэт. Ол иһин маама беременноһын тухары үөт препаратын иһиэн наада. Оччоно бу оҕо өйө сайдыыта эмиэ өйүгэр сааһыга сөп түбэһэр. Ону батына оҥордохто дии буолан дии. Антон буоллаҕына ханнык баҕарар киһиэхэҕэ доминанта баар буолан дии. Биһи холобура мин төрүөхпүн баҕардым, мин үөрэхтээх буолуохпун баҕардым, мин доминантан хана коруна кытта кэтэһэ Ол курдук бу холобур Люба хайаан да срокпар тиийэбин. Даже сыалатын кытта маннык плюс-минус күнүнэн удумаҕалталлар этилэр. Эптэ олорлох киһи үөрэр. Эптэ аны күнүн ыйын кытта биле билин зодиак диэн лабары просто билиэхпит. Бурон аны биле дохтен бади нумерология дьэ мин нахаастылар аҕай. Кимиэхэ баран кэллибит, бачча чыла төрүөхтээхпин, хайдах буолабын. Онтон дьоҕо киһи митэн ыйтын диибин. Уон олохпут кэлэрдэн кэлэтэ Бачча чыһалаан бачча чааска төрүүбүн диэн. Онон күн доминанта диэн баар буолта хайаан Сураппар тиийэбин, здоровье оҕон төрөтөбүн, онон наһаа бэккэ төрүүбүн диэн. Онтон өссө биир доминанта хайаан даҕаны эмтэребин диэн. Бу оҕолор олоҕум эмтэрэннэр туох да порошок да, үүт да, соуска да пусушкин көбүтэ оҕолор онну көрдөҕүнэ аһата юка диэн курдук көрөрө булу. Биирдэ даҕаны порошок үүтү испэтэҕэ. Биир сааһыгар дылы ийэ үүтүнэн эрэ аһаан олордоҕум. Саамай үчүгэй диэн ол ийэ үүтэ Ыһылтыллыбат даҕаны, буһарыллыбат даҕаны, куруутун аттыгар, куруутун бэлэм, оптимальнай аһылык буолар. Оннук аха. Ульяна Ивановна, күндү Любалаах Алексей, дьэ бүгүн кэлин биһиэхэ дьытаабыктар ис сүрэхтэн махтаныахха, бириэмэбит олох кыл түгэнэ киһи хараҕын эрэ чыпчылыйах кэмигэр ааһан хаала ол гынан баран оттон эһиги истиҥ кэпсээҥҥит, эһиги бэйэ-бэйэҕитигэр истиҥ сыһыаҥҥыт биһиги көрөөччүлэрбитигэр биллэн туран саамай үчүгэйи, кэрэни сырдыгы эрэ сыдьаайдаҕа буолуо диэн баҕара хаалыахха. Эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Үлэҕитигэр хамнаскытыгар, дьиэ кэргэҥҥитигэр уонна бары үчүгэйи. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кэрэ кистэлэҥэ биэригэ кылгас рекламнай тохтобул баар буолуоҕа. Ол кэннэ биһигинниин бииргэ буоларын Finger Food ас астаан көрүөхпүт. Өссө биирдэ биһиэхэ саҥа кытыспыт көрөөччүлэрбитигэр үтүө күн буолуохтун. Кэрэ кистэлэҥэ биэригэ биһиги ураты, интириэһинэй уонна хатыламмат темалары көтөҕөбүт. Олортон бүгүн биирдэстэрэ Finger Food диэн бу кулинарияҕа ураты хайысха баарын туһунан отто сорох дьон баҕар билэргит буолуо, билбэт буоллаххытына биһиги бүгүн эһиэхэ ураты эйгэни арыйаары олоробут, онтон мин аһа үөрэбит уонна долгуйабыт. Бу эйгэҕэ дьэ биһиэхэ бүгүн эксперт быһыытынан кэпсии, ипсии эрэ буолбакка, өссө ас, ас, астаан көрдөрө, ырысыабынан биһигини кытары үллэстэ кэллэ Саргылана Лидиевна Винокурова, Дьокуускайдааҕы технологическай сервис техникумун преподавателэ. Саргылана Тикин буолуохтун. Аха, дьэ курдук ураты таҥастаах, саптаах повар дьону көрөр көрдөхпүнэ хайда эрэ ханаам көтөҕүллэр, наһаа үчүгдүк тугу эрэ астыахпын дуу, боруобалаан көрүөхпүн дуу баҕарабын. Олортон оттон биһи бүгүн эмиэ биир ураты бүлүүдэни оҥорон дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрүөхпүт. Ол иннинэ бу фингерфуд туһунан кэпсэтиэххэ эрэ дьэ. Туох ураты бу хайысханый? Фингер диэн отто бу туруору тылбааһа тарбах диэн, фуд диэн буллаҕына ас, ол эбэтэр бу тарбахпытынан сиир аспыт диэн дии. Фингер фуд буллаана бу европейскай кухняттан киирбит. Холобура бу биһиэхэ World Skills движениетыгар именно итинник заданиялар үөһэттэн союзтан кэлэллэр. Ол иһин биһи уже оҕолорбутун онно үөрэтэбит. Бу буолан бэйэтэ испанскай кухня, онно майгынныыр тапас, итальянскай кухня эмиэ фингер фуд буолааны на два укуса диэн буолуохтаах. Ага. Илииннэн ылыннар холодный закуска. Основата буолуон сөп багет, чипсы, оҕуруот аһа. Бүгүн биһи буллаана оҕолор көрдөрүөхтэрэ туох копчение техникантын кыратык оҕуруот аһын коптикыныахтара уонна сыр. Оттон бу били гурманнар диэххэ дии олох аһы-үөлү хайдара били амтанын барытын билэн онон үлүһүйэр дьон этэллэринэн фингер фуд диэн наһаа инникилээх хайысха дииллэр. Тоҕо диэтэххэ бу оттон прибор араас буолар буолла дии бииккэн үөскэн ол хаачыстыба тимирин да хаачыстыбата араас буолар эбит. Ону ол тимирбит бу сиэл олорор аспытыгар амтаныгар дьайар эбит. Ол иһин бу фингерфуд диэн дьэ олох инникилээх хайысха дииллэр уонна өссө даҕаны хайдар чинчилээх дииллэр дии. Бу буллаана холобура бу буолаары турар саҥа дьыллааҕы холобура вечеринкаларга, фуршеттарга саамай сөптөөх. Саамай сөптөөх. Дьэ онон ас туһунан ас астыр туһунан кэпсэтэр дьикти баҕайы астаан көрдөрдөххө быдан интэриэһинэй уонна өйдөнүмтүө буолуо онон биһиги столбутугар чугаһыахха. Биһиэхэ бүгүн Саргылана Леонидовнаҕа кини устудьуоннара, көмөлөһөөччү уолаттара ассистенныы кэллилэр. Онон дьэ кинилэри эмиэ көрөөччүлэргэ билиһиннэриэххэ. Кудрявцев Игорь, иккис курс устудьуона, быйыл обязательно техникум иһинэн буолбут отборочный чемпионат WorldSkills кыайыылааҕа. Ону кытта первый курс бэҕэһээҕэ буолбут Junior Skills кыайыылааҕа Зипунов Алексей первый курс. Ол кыайыы кыайыы үктэллээх уолаттар дьэ биһиэхэ билигин наһаа үчүгдүк бэйэлэрин билиилэрин, сатабылларын көрдөрүөхтэрэ. Ребята, ага, берем, показываем пять видов фингерфуд. Ага. Бес көрүҥүн көрдөрөллөр. Основа будет у нас, ребята, это они заготов эрдэттэн заготовка оҥордулар бу багеттан слегка они запекайдаатылар. Бу буоллаана фингерфуд европейскай, испанскай кухня буолар быһыытынан кинилэр чипсы оҥордулар. Тиэстэлэригэр буоллаана эптилэр туус, ону кытта прованский травы. Ээ, бэйэлэрэ лох оҥорбут чипсылары Бу барыта бэйэлэрэ оҥордулар. Бу лепески курдук оҥороман духовкаҕа тоҥороллор буолуо да? Это туха сухойдуу сковородка. Хахалы хатарбаҕа майгынныыр. Кыдьыктаанан. Только приправалах. Бурдук уонна уу диэбит курдук. Уонна приправа. Сымар баҕата ол. Так, ону кытта Игорь, покажи копчение овощей. Бу И сыра. Они сейчас туох оҥорол эрэллэр. Ити Рафаэлла курдук форманы передавайдыыбыт. Ити иһигэр буоллааны билиҥҥи туох хаҥа мода быһыытынан аска ми биһиэхэ мода баар буолла кэлэн ааһар. Ону туох эрэ хруст туор баар буолуохтаах. Ону билин кинилэр буолла иһигэр фисташка угуохтара. Хороҕун арахиска туох панировкалыахтара. Уонна кедровые орешки ыллыбыт. Хахарин киллэрэбит. Нотатын диэххэ. Ону таһынан тугу цуккини, баклажан, шампиньон. Возьмите, ага. Ото бу хигер уже гонка биһэмдэ рехабын очоҕуна. Бу мана туох кирэри? Итиннэ буллаана бу сыырга биһиги эттибит болгарскай перец, кыһылын, саһаххайын, ону кытта зелень эттибит. И иһигэр буллаана эһи билигин бэйэҕит тугу хөбүлүүргүтүнэн. Это ким тугу баҕарарынан. Обязательно морепродукт баар буолуохтаах, холобура бу Испания. Аны туох те уулаах курдук те хадыр сыырга инник бэйэтэ туох убаҕас соҕус. Тоҕо диэтэххинэ бу буллаана оҕуру таһа эбиллибит буолан кыратык консистенцията имбир хайыр аха ону эн буллаана билигин майонез кутуллубат диэбит Дьэрэ бу бу буллаана бытарытыллыбыт эриэхэ бар хэп миэхэ эриэхэлээтим улахан баҕайым буолбут быһылаахча Үчүй байтык манна основаҕар олортон кэбис. Бу багет. Иһигэр туох фисташкаҕа уктун. Уонна ити күөх да? Аха, күөх оттортон киэргэл ууран беребит үһэттүгэр да. Любой дьүһүннэ. Дьүһүнүн хайа кэбистим. Так. Бүлүүбүнэн тытымахпына манна курдук да. Биһи буолан билигин ол коптикыныхтарда уолаттар. Дьэрэ? Именно сыр, хлора молочный продукттар түргэнник любой ас маннык тугун түргэнник уларытар. Туох баар ыты түргэнник ылынар. Ол иһин биһи кыртык коптикыныхпыт оччо легкий маннык. Каптигынаммыт хагалаан кэбиһиэххэ тоҕо диэтэххэ билигин бириэмэбит кырыымчык оҕус. Аны туохтаабакка хааллахпыт нэбиэ көрөөччүлэрбитигэр кыһылах паайы Ото бу сыр диэн ханнык көрүҥ сыр Маскарпоне туттуллум. Маскарпоне билэр буолуохтаахыт хатар бэйэтэ крем курдук туохтаах дии консистенциялаах кыратык сүөгэйдиҥи. Үчүгэйдик маннык формовкаланар форматын ылар ол иһин. Мин оҥорбуппун көрүҥ. Нарезку помидоров. Алексей. Бу төгүрүкпүт сырдаах оҕуруот астара ол иһэр өссө эриэхэлээхпин таһыгар эмиэ эриэхэ онно бу зеленин арый кыраһыабайдык кыһыллаах дымланар. Хайта Манна курааччы маны? листья свеклы бар, холобура ол кыһыл кытыылаах игин итини итини ити көстөр. Оны хайда курааччыгытый маннык мээн алын кэбиһатта. Манныкта. Ой, лепиканыман бэйэтэ хайдах ыппытынан. Ээ, не барарда. Ой, орехым чөй. Хөп, жere. Анта холобура, если маннык кислинка берекпитин бары болуптuna биһи Лимонный кислотаны пульверизатор курдугунан Ага, кэһэбит. Дьэрэ. Ити туохтуур технологияҕа хайдаҕый? Коптии гынаргыт анал тэрил наада быһылаах тиэрэхэтэ. Коптильный пистолет. Дьэрэ, уолаттарбыт туох иһигэр уктулар, хайаҕастаатылар. Онно турбатын уган кэбиһэллэр да иһигэр. Икки-үс мүнүүтэ буквально кыратык буруолаталлар. Сыр түргэнник ылынар, тоҕо диэтэххэ үүт основаттан оҥоһулуннаҕа дии. Ол иһин. Дьэрэ хаҕылыаххайын биһиги бириэмэбит олох Давайте быстрее. бүтэн эрэр ол иһин көрдөрүөхпүн баҕарабын. Включи под Аха, холбоон кэбиһиэхайын уже. Во время... Так, заверни пищевую плитку. Бу буллаана биһиэхэ тугуй? Бу буллаана кабачки баһыла. Цуккини. Цуккини. Цуккини уонна кабачки ататыттар дии. Кыратык майгыннаһаллар. Майгыннаһаллар биир тухтар. Это дьиэҕэ итинник киһи кэлэн кэпсиигиммэт буолаа дии. Можете. В бытовых условиях можете, если итинник оборудование суох буоллаҕына, билигин щепа атыланар, яблоня, груша, вишня, эти щепата. Хозмаркетка им бар болар. Дискомаҕайын. Онтон ылыккытын хөп, фольгаҕа уган барыҥгыт. Дьэрэ, ой, наһаа хаалан эрэр процесс баран эрэр дьэрэ. Билигин тугура буруолаттан Пока ты формуй. Блюдо отнеси. Ото бу креветкаларбытын биһи туха туттабытый? Так, делай. Чө сыт бөҕөтө. Бу креветканы туха уруохтаахпытый? Эти сверху бэҕэ украшение курдук Ити Ити үллэн таххан баран? Ити буруота хиджэ киирэр. Тааттарар. Таһыгар барбат да? Сытан хаши боло ди? Это кэлэн эрэр баһылаах. Ити шипата то яблоня, груша. Аны этэллэр дити холобура хас биирдии мас тус-туспа амтан биэрэр. Аны холобура тух-тух Балар буолларына сладковатый тух десертка сөт Ото бу Перепелиные яйца бу маны эмиэ барытын туттуохтаахпыт. Хас да көрүҥ биир перепелинайдаах, биир буолана тэллэйдээх буолуохтаах. Уопсайынан араас көрүҥүттэр. Быраабыла биир эбит Хас туох оҕуруот аһа баарынан, туох холобура ас киһи биэн хөптөөх продукта баарынан кыралаан бараммыт биһиги маннык тугу баҕарар дии. Основата Аха, багет буолар. Буолуон сөп. Бэйэҕит оҥорбут чипсыгыт. Или же овощи. Төгүрүктүҥү оҕуруот аһа эмиэ буолуон сөп. Гриллээн баран. Дьэрэ? Игорь. Бэлэм, аха, бэлэм буолла быһылаара, хатан хашуу буолла. Оны олох көрүҥүн барыппат эбит да? Көрүҥ эрэ бу хайдах хадьыбытын. Курдук хадьыт гынан баран наһаа үчүгэй буруһаттаах Так, все оформляем. Дьэ, биһиги бириэмэбит кыл түгэнин иһигэр бүтэн хаалла. Онон оттон биһиги бу саамай сүрүн оттон быраабылатын көрөөччүлэрбитигэр тириэртибит. Билигин кылгас рекламаҕа арахсабыт, онтон бииргэ буолуохпут. Биһиэхэ саҥа кытыспыт көрөөччүлэрбитигэр өссө биирдэ эҕэрдэ буолуохтун. Өрүү буоларын курдук биһиги оптуорунньуктааҕы биэриибитигэр Эн билиҥ көмүскэлиҥ диэн медиатор юрист Сандара Кулаковская дьэ бүгүн биһиэхэ этэн аһарбыппыт курдук оҕо прививкатын туһунан кэпсиэҕэ. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн мин бэйэм юридическай рубрикабар былаана олус уустук, кыра мөккүөрдээх тиэмэни хаарыйаары турабын. Оҕону оҕоҕо прививка туруоруу туһунан кэпсиибин сөп. Прививка диэн сахалыыта быһыы диэн буолар эбит. Быһыы диэн буолар эбит сөп. Бу буолана бу хайысхаҕа киирдэхпитинэ биһиэхэ хаамый сүрүн сокуоммут бу иммунопрофилактика туһунан сокуон баар эбит. Аха. Улус уһун тыл, хэп, туһунан диэн, хэп. Сокуон. Бу буоллаҕына сокуоҥҥа бу федеральный сокуон буолар сөп. Бу маны ким интириэһиргиир киһи интернекка киирэн көрүөн сөп. 157 нүөмэрдээх федеральный сокуон 1998 сыллаахха ылыллыбыт эбит. Бу сокуоҥҥа туох диэний? Дьэ, прививка диэн ол аата биһиги эппитигэр-сииммитигэр киирэр сүмэ эмп буолар эбит сөп. Бу сыстыганнаах ыарыттан көмүскүүр аналлаах. Бу сокуоҥҥа буоллаҕына бу дьэ бэһис ыстатыйаны элбэх киһи билбэтэ буолуо, миигиттэн төрөппүттэр бу бүтэһик кэмҥэ ыйытар буоллулар. Бэһис ыстатыйаҕа буоллаҕына бу прививканы киһи ылар биитэр ылбат бырааптааҕын туһунан суруктаах. Хорох дьон буоллаҕына били оҕолорун поликлиникаҕа эттэхтэринэ ким да кинилэртэн улаханнык ыйыппат. Онто докумуон биэрэллэр, бу согласиета толоруҥ диэннэр. Ону төрөппүт киһи били ылан улахана аахпакка эрэ тугун илиитин баттаан кэбиһэр, онон ону ааһан хаалар сөп. Онтукуба паарала биһи улаханнык толкуйдаан көрүөхтээҕибиппит сөп. Биһиги ылбаппыт, ыларбыт бу биһи бэйэбит толкуйбут эбит. Холобура, хорох төрөппүттэр билигин улахан мөккүөр бара турар Россия үрдүнэн, аан дойду үрдүнэн. Бу төрөппүттэр хорохтор олох оҕолоругар прививка турарбаттар эбит, хорохтор турараллар эбит, хорохтор хойутаан турараллар эбит, хорохтор биирдиилээн турараллар. Агин араас хайысха барыта баар эбит, ону оҕону детсадка ылыы буолар буоллаҕына, дии оҕо саадыгар кэллэҕинэ дьэ прививкаҥ ханнаный дииллэр. Онтукан суох буоллаҕына бу биһиэхэ кэлэҥҥин биһи оҕолорбутун бу ырыырынан тунуйан кэбиһиэн, биитэр бэйэн сыстыаҕын, индиэннэр куттуулар эбит төрөппүттэри уонна оҕону оҕо саадыгар ылбат аккаастыыр түгэннэрэ үөскүүр эбит. Ону мин этэрбинэн дьэ бу сокуоҥҥа бэһис ыстатыйаҕа сурулла сылдьарын курдук ханнык даҕаны оҕо уһуйуллар сиригэр, оҕо саадыгар, оскуолаҕа оҕону прививката суоххун диэн ылбакка аккаастыыр кыахтара суох. Ити сокуону кэһии буолар. Оннук аккаас барар эбит буоллаҕына, эһиги суругунан суруйан биэриҥ диэн көрдөһөҕүт. Онон онтукаҕытын кытта суукка биитэр прокуратураҕа бараҕыт. Бу бэһис ыстатыйа туһунан кэпсээтим сөп. Бу таһынан уон ахсыс уонна бу 21-искэ тиийэ ыстатыйаларга Бу прививканы ылбыт оҕолор, быһыыны ылбыт оҕолор хорох оҕо этэ-сиинэ прививкаҕа сөп түбэспэт буолар эбит сөп. Онон сыыстарыы тахсар эбит. Нуччалыы эттэххэ осложнение диэн. Ону бэл сокуоҥҥа суруйаллар эбит. Ону төрөппүттэр билбэттэр. Төрөппүттэргэ бу прививка ылаҕын полиомиелиткын илиигин баттаа дииллэр. Ону туруоран кэбиһэллэр, оҕоҕо биэрэн кэбиһэллэр. Бу сокуоҥҥа хорох кэмҥэ бу хорох оҕо сөп түбэспэккэ сыыстарыы тахсан хаалар түгэнэр оҕолор бэл инбэлиит буолуохтарын сөп эбит диэн ону көрөннөр бу компенсация реабилитацияҕа эбии льгота хаччы көрүллэрин диэн суруйаллар эбит оннооҕор сокуоҥҥа ону биһи өйдөөн тураммыт бу прививка диэн медицинскай туох медицинскай манипуляция буолар буолан учулай эттэххэ онно эппиэтинэстээх уустук уонна өйдөөн-төйдөөн ааҕан-суоттаан анал специалистэргэ иммунолог быраастарга педиатрдарга неврологтарга сүбэ көрдөөн ыйыталаһан ыйан ыйттаран кэттэрэн бараммыт эрэ оҕолорбутугар бу маннык медицинскэй быһыыны оҥорторорбутун мин. этиэхпин баҕарабын сөп. Ону бу баар юрист киһи кэлэн дьэ прививка туруоруман диэн дьону ыҥыра турар диэн баҕар баалыахтара. Оннук буолбатах. Бу именно аҥардас этэр ханаам диэн прививка диэн эмиэ сокуоҥҥа киирбит. Национальный халандаар диэн баар. Национальный халандаарынан оҕо төрүөҕүттэн роддомҥа бу дьахтар төрүү киирдэҕинэ бу икки БЦЖ прививкаһа уонна гепатит Б прививкаттан хайаан даҕаны бу оҕо төрүү илигиттэн кэлэннэр дьахтартан көҥүл ылаллар. Бу оҕон төрөөтүн кытта аҕыйах чаас ааспытын кэнниттэн бу гепатиты турараллар, онтон аҕыйах хонугунан БЦЖны турараллар. Онно эн сөбүлэҥҥин биэрэҕин дуу, биэрбэккин дуу диэн. Онон бу оҕону киирэр ийэлэр бу бүгүн оҕонор туһунан кэпсэттибит. Ол иһин киирэргитигэр, роддомҥа киирэргитигэр эрдэттэн бу икки быһыыны ылаҕыт, оҕолоргутугар туруораҕыт дуу, туруорбаккыт дуу диэн эрдэттэн быһаарынан бараҥҥыт, толкуйдаан, ыараҥнатан бараҥҥыт киириэххитин наада. Аха. Ото те хокуон өттүнэн биллэн туран отто шөбээтик эттин олгунан баран бэйэн отто бу оҕолоргор ийэ буолан тураҥҥын хайдах биэрдэрэҕин? Мин була бэйэм икки оҕолоохпун. Кыыһым бу 12-лээх, ону биһи ол саҕана биһигитэ мин бу үчүгдүк бу диэммин эдээппин да буоллар ыйытпатта курдук этилэр. Ол хаҕана олох балаһыанньа атын этэ. Туох эбээһинэс курдук буолааччы? Эбээһинэс курдук этэ биһиттэн ылаллар. Онно биһиги даҕаны бэйэбит туох баар бу прививканы бары ылан турабыт. Кэмигэр бу сэбиэскэй былаас саҕанааҕы оҕолор диэн курдук. Онон улахан ыйыппаттар этэ. Онтон билигин дьэ кэлэннэр миэхэ бу оҕону арыттахпына БЦЖны гепатиты быны ылаҕыт туу ылбаккыт туу диэн кэлэн ыйыппыттара. Онон хас биирдии киһи бэйэтэ баһаранар. Онно оҕо оҕо диэн атын буолла бэйэ бэйэтэ атын араастаан сайдар, доруобуйатын туруга араас-араас буолар. Онон ийэ киһи үксүн ийэлэр булааччылар, оттон аҕа да киһи инни баһаарсар интириэһиргиир эбит буоллаҕына билсэн, көрөн, ыйыталаһан, ыараҥнатан көрөн баран сөптөөх быһаарыыны ылар бырааптаах диэн сокуоҥҥа суруктаах диэммин этэбин. Дьэ, онон оттон күндү көрөөччүлэр эмиэ биһиги эмиэ бу Сандаара эппит суолун тутуһан, туох баар оттон оҕобут барахсан биһиги инникибит, кэскилбит буоллаа диэн барытын өйдөөн-төйдөөн ыргалаан туран бу доруобуйабытыгар сыһыаныахайын диэххэ. Билигин дьэ биһиги студиябытыгар үрдээх үчүгэй ас сыта тунуйда. Онон мин бу биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппытыгар Саргылаанаҕа чугаһыыбын уонна кини көмөлөһөөччүлэригэр дьэр Саргылаана илиибитигэр үчүгэйдик тутан туран эрэ биирдии-биирдии маннык кэпсиэххэ. Наһаа үчүгэй кыраһыабай көрүҥнээх астар буолан тахсыбыттар. Бүгүн биһиги ханатан этиэххэ finger food ол эбэтэр киһиги илиитинэн аһыыр аһын туһунан кэпсэтэбит уонна ону бу астаан көрдүлэр биһиэхэ уолаттар. Бу манна бу блюдаҕа перепелиный сымыттан, черриттан, бэйэҥ оһута чипсыттан, багеттан, цуккини, сыр, уонна зелень. Манна креветки, уонна опять же сыр, уонна туох зелень. Бу манна булланна оҕолор эрдэттэн заготовка оҥордулар. Вот желированное украшение оҥорон аҕалтара, ленточку. Ону таһынан основу парта сыр. Аха. Иһигэр фисташкалаах, хороҕой кедровай орехалаах, арахистаах. Наһаа үчүгэй. Хата мара олох наһаа үчүгэй. Оннуттан аҕыйахтык боробалаан көрбүппүнэн сирдэттэххэ наһаа минньигэс уонна үчүгэй баай астар буолбуттар. Дьонон уолаттарга Саргылаана эйиэхэ истиҥник махтанабын. Үөрэххитигэр үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Өссө даҕаны бу студияҕа атын даҕаны астары астаан дьоммуту сэргэбитигэр көрдөрүөхпүт диэн эрдэттэн эрэннэриэххэ. Бүгүн кэлэн ыдьытаабыккытыгар махтал оннуттан аныгыс көрсүөххэ диэри диибин. Дьэ, биһиги студиябытыгар ыалдьыт кириэһилэтэ кураанах хаалбат. Билигин биһиги ийэ буолар дьол диэн Туйаарабыт рубрикатын Туйаарабыт барда диэн оттон хайаан хаалбат буоллахпыт дии этэргэ диэри тархаһан хаалбаппыт. Наһаа үчүгэй Туйаара ийэ буолар дьол диэн рубрикатын биһиги бүгүн интириэһинэй ыалдьыттаах саҕалаары олоробут. Онон көрүҥ, болҕойуҥ. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр элбэх оҕолоох бизнес-леди, элбэх оҕолоох наһаа үчүгэй истиҥ ийэ, Кэрэко Люда Соколова. Люда, бука баһаалыста студияҕа ас, үтүө күн буолуохтун. Үтүө күннэр. Аха. Дьэ, бу курдук кэрэ көстүүлээх, наһаа үчүгэй истиҥ көрүҥнээх кыыс элбэх оҕолоох ийэлээх дьиэ кэргэн дьэ ийэтэ, дьиэ кэргэн иилээччитэ, саҕалааччыта, онтон таһынан өссө бэйэтэ туспа дьыалалаах бизнес-леди буолаҕын. Дьэ хайдах өрүү биһиги маннык ийэлэргэ биэрэр сүрүн боппуруостаахпыт хайдах дьиэ кэргэни, оҕону урууну, оны өссө бэйэ дьыалатын, кэрэ буолууну барытын хайдах дьүөрэлээн сылдьаҕыный? Ото манна иһин биир бастаан тоххун хайыр буоллаан дии приоритеттаргын. Мин бэйэм сүрүн болҕомтобун биир хас биирдии ийэ кэргэн курдук дьиэ кэргэммэр биэрэбин. Биллэн турар биир дьиэҕэр эйэлээх, ийэлээх буолар буоллаххынан үлэҕэр даҕаны таһаарылаах буолар. Инньэ гынан биир бастакы миэстэҕэ дьиэ кэргэн буолар. Дьиэ онтон үлэҕэр? Ол онтон үлэҕэр. Ото үлэҕэр туора уустуктардаах буолар буоллаххына иһин биир коллегаларым өйөөн, хайаан поддержкалыыллар. Оҕолорун хастаахтарый? Биһи улахаммыт 12-лээх. 12-лээх. Классическай гимназияҕа үөрэнэр. Уолбут 6 саастаах, хоккеист. Уонна кырабыт 3 саастаах. Пока тугунан да дьарыктаммат, ата детсадка сылдьар. Оттон бу ийэ буолан тураҥҥын, билигин тун сайдыылаах ийэлэр диэххэ дии, бу элбэх ус хайыыр ийэлэр били хороҕор бириэмэтэ бириэмэлэрэ кырыымчык буолан дуу хайдах дуу оҕо хайдара наһаа гаджетка, түлүпүөҥҥэ, планшетка баран хаалар түгэннэрэ баар буолааччылар. Эн бу оҕону холобура интернет эйгэтигэр киллэриини туох дии саныыгыный? Хайдах эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥитигэр бу вопрос холобура? Ото мин эмиэ ити гаджеттартан да интернет үйэтиттэн да хадара куттанабын курдук. Ол иһин Люда дьиэ кэргэнин кэргэнин оҕолорун хаачыскаларын көрөҕүт? Ол иһин отон улахан кыыс улахан кыыһым наар занятай кружок кружоктарынан сылдьар, үөрэнэр. Уолбут эмиэ постоянно күҥҥэ үстэ дьарыктанар, сарсыарда алтаттан дьарыктанар, онтон аҕыстан, онтон детсадыгар барар, онтон киэһэ алтаттан эмиэ. Инньэ гынан гаджетка бириэмэ да хаалбат курдук, онтон иһин биир биһи лимиттаахпыт күҥҥэ чаас аҥаарын биэрэбит. Барыта урок кыыспыт урогун аахпытын кэнниттэн уолбут киэһэ уже аһаан хайаан бараммыт чаас аҥарын биэрэбит утуйуохтарын иннинэ оонньууллар. Оччо кыскыт бэйэтэ телефонун илдьэ сылдьыбаат иин. Ото илдьэ сылдьар, ото кэлин ылын бүттүм иин диэн. Эргэргэр Аха, дьэ өртөөх үчүгүйдүк хайабыт эбиккит, сатабыллаахтык дьаһаммыт эбиккит диэххэ, билиҥҥи оҕолор оттон дьиэ кэргэттэр истэригэр бу боппуруостан сылтаан элбэх оттон Мөккүөр мөккүөр да таххар аха саҥарсыҥ эрсии да буолааччылар ото кистэл буолбатаҕа буолуо онон оттон бу Людмила хайдах өссө бэйэтин дьыалатын бэйэтин булунан бу холобура ийэ буолан туран хайдах кэрэтик кэрэ көстүүлээх кэрэ кубулан сылдьарын туһунан биһиги реклама кэнниттэн кэпсэтиэхпит онон биһигиттэн ханна даҕаны халбарыйыман биэриибит ортото бу курдук рекламнай тохтобуллар кэлэн ааһаллар аха Онтон кэпсээр дии хайдах гынаҥҥын оҕолоргун иитэргин, хайдах гынан кэргэҥҥин сыһыаҥҥын, үлэҕин кытта бииргэ дьүөрэлииргин. Кэрэ кистэлэҥэ биэрии үлэтин хамнаһын салҕыыр биһиэхэ бүгүн ийэ буолар дьол рубрика ыалдьыта элбэх ийэлээх элбэх ийэлээх элбэх оҕолоох ийэ бу олоххо бэйэтин суолун-ииһин булбут бизнес-леди Люда Соколова ыалдьыттаччы Люда биһиги бу иннинэ гаджеттар тустарынан кэпсэттибит онтон Оҕолор билэн туран үөрэхтэринэн, дьарыктарынан күннэрэ туолар эбит. Ол гынан баран дьиэҕэ эбээһинэстэр, үлэ-хамнас, үлэҕэ сыһыарыы өттүгэр эһиги туох аналааххытый? Ото мин бэйэм кыра эрдэхпиттэн биһи ийэбит, мин улахан эдьиийдээхпин. Кыра эрдэхпиттэн биһитини үлэҕэ үөрэппитэ диэбит курдук. Уже алта-сэттэ сааспар мин күн аайы дьиэ сууйар этим, биһиэхэ оннук күн аайы эбээһинэс. Ким эрэ иһит сууйар, ким эрэ ас астыыр диэн. Ону үһүс класс көрүнэ хартахпытына бырааппыт төрөөбүтэ. Ол онно папабыт мамабытын көрсө барбыт. Онно биһи нырык улахан бырааһынньык остуолун тэрийбиппит. Ол онно дьоннор бары ыалдьыттар кэлэннэр хөхпүттэрэ. Бу хайда кып-кыра оҕолор алаадьы астаан, хайаан иин диэн көрсүппүт. Ол курдук бэйэм оҕолорбун эмиэ оннукка үөрэтэ сатыыбын. То кыһым уже 12-лээх улахан киһи биир иһит сууйар, дьиэ сууйар, ас астыырга көмөлөһөр. Аны эн бэйэн этэҕин дуу, ас иһиккин сууйун диэҥин или бэйэтэ көрөн? Ото арыт, конечно, этитэллэр даҕаны буоллар. Тэһин көмөлөһө сатыыр кыыһым. Ото уолбут уолбут дьиэ таһы, ото аҕатын кытары дьиэ таһы биһи дьиэ олоробут. Дьиэ таһынан иһинэн диэн гаражка игин ону маны ото папата эмиэ хайа Эр дьон, эр киһи эр киһи үлэтин. Хөп, онтон буланы бу. Хайдах эрэ мин наар туох диэн санааччыбын. Бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ киһи хайдах эрэ маннык этэрин курдук графиккыт даҕаны үрдээх уустук уонна туох эбит киһи наар оҕо таһыытынан эрэ күнэ бүтэн хаалыах курдук ону то ол диэбэккэҕин өрүү кэрэ көстүүлээххин ону таһынан бу бэйэн дьыалаҕын бэйэн ис дьиҥҥин эмиэ булбут киһи буоллаҕын дии бу хайдах эн туспа барарга бэйэ дьыалатын саҕалыырга санаммыккыный То мин өөр дөөр бэйэбин көрдөөбүтүм. Онно онно ынырык элбэх үлэлээбитим. Министерство науки журналиһынан да үлэлээбитим. Ол кэнниттэн уже үһүс оҕобун оҕоломмутум. Герданы онтон где-то сыл курдук олорбутум. Туукунабын туукунабын уже дьиэҕэ олорбутум, оказывается, 5 сыл буолбут эбит диэн өйбөр киирбитэ. Онтон Вася Афанасьев туох ити курстарын иһин хайа биллэрбитэ. Онно бараммын үөрэммитим. Онтон как раз кини салон арыйбыта, ол онно где-то сыл курдук үлэлээбитим. Оннук үлэлии сылдьаммын, ото бэйэм эмиэ арынан көрбөппүн да диэммин хадара бэйэбин бэрэбиэркэлэнэ таарыйа диэн. Оннук арыйбытым. Ол атта бу бу ураты эйгэ ис дьиҥин билэн бараҥҥын дии, ымпыктарын чыппыктарын билэн бараҥҥын сананаҕын дии. Онтон эн бэйэн олоххор ити бэйэҥ үлэм буоллаа дии, бэйэн дьыалан хас бырыһыан ыларый? Эн бу төһө элбэх бириэмэни биэрэҕиний? Хороҕун Үлэбэр. Үлэҕэр. Үлэбэр. Ото мин тайм-менеджмент диэн да, допустим, хасардыттан мин турабын, кэргэммин үлэтигэр илдьэбин, оҕолорбун тэрилтэлэринэн таһабын. Ол кэнниттэн күн аайы миэхэ сокуон курдук эбиэккэ диэри дьиэбэр бириэмэбин. То ас астыыбын, киһээҥҥэ аспын астыыбын, дьиэбин сууйабын. Ол кэнниттэн то бу киэһээҥҥэ дылы эбиэттэн киэһээҥҥэ дылы. То ол хадара аҥардылаан курдук буолар. Дьиэҕэр эрэ кэллэххинэ сорох ийэлэр били ыарахан үлэҕэ үлэлиир буоланнар инди дьиэлэрэ кэлэннэр дьэ дьаһын хынньаналлар диэбит курдук үлэлиттэн халайаан аҕай лиистэн аҕай кэлэллэр. Ото эн үлэҕиттэн хайдах кэлэҕин? Үлэбиттэн үөрэн-көтөн кэлэбин. Тоҕо диэтэххэ мин бэйэбэр ото бэйэм сөбүлүүр дьыалабын дьарыктанар буоллаам дии миэхэ оннук уустук буолбатах. Оннук же үөрэ-көтө барабын, оннук же үөрэ-көтө кэлэбин диэбит. Ото, конечно, киһи ылайар биир. Тол да болар оҕолоргун көрөн бараҥын уже сылааҕын даҕаны умнаҕын. Кэргэниҥ өйүүр дии. Кэргэним өйүүр, аха, өйдүүр. Онто бу бэйэ дьыалатын саҕалыырга бизнес эйгэтигэр киһи бастатан туран хамаандатын арааһа булунуон наада буолар. Ханнык да эн бу хайдах бэйэн тулалыыр дьоҥҥун, эрэнэр дьоҥҥун көрдүүгүнүй, көрдүүгүн дуу, эбэтэр эйигин бэйэлэрэ булаллар дуу? Ото ким эрэ бэйэтэ булбута, ким эрэ кытары бииргэ үөрэммиппит, ол кэнниттэн миигинниин бассыбыта. Туох сүрүн быраабыланан бизнескын салайаҕыный? Самое главное ответственный буолуохтарын наада. Оттон бу туохтарбар, үлэһиттэрбэр да, коллегаларым сүрүн быраабыланан диэн Эппит тыллары туран, эппит тыллары. Оннук дьоннор бааллар. Ото ити парикмахердар обычно ынырык элбэх эринэн сылдьаллар дии. Хаста биир ый үлэлииллэр, оконто үлэлэрин уларыталлар, наар инник көһө сылдьаллар. Оннук самое главное ответственный киһи буолуон наада. Эппит бириэмэтигэр, эппит тылыгар туран А то эти туохтара клиеннары игин подведи гынарга наһаа туох. Онтон бу олоххо холобур оҥостор киһин кими кэрэ аҥардартан ийэлэртэн диэххэ дуу? Холобур оҥостор киһим болоххо. Ото ийэм буолуо дии хас биирдии кыска биир ийэтэ буолара буолуо. Кини олоххо сыһыанын Кини олоххо сыһыанын, олоххо көрүүтүн, уонна Кини эйиэхэ туох сүрүн ураты тугу биэрбитэй маннык холобура олоххо настрой диэххэ дуу нууччалыыта тугу биэрбитин иһин кинини холобур Кини хаамай сөбүлээн өйдөөн хаалбытым диэн дочу баҕарар буоллаххынан оҥор диир наар. Хаһан даҕаны туохтан даҕаны толлума, ким эрэ кыыһырыа, ким эрэ өйдүө суоҕа диэн санаама диэн эн бэйэҥ баҕар ис искиттэн баҕарар буоллаххына эбэһээт оҥороххун наада диэн. Ол иһин ол оннук уже тугунан мин буолуохпар хайыыбын. Ол аата хорсун буоларга эйигин ыҥырбыт эбит дии. Аха, онтукатыттан арааһа олоххор биир эмэ сүрүн быраабыла ол буолуо. Уонна сен спортунан дьарыктанаҕын билэрбинэн. Элбэх киһи социальнай ситимнэргэ инстаграмҥа даҕаны көрбүт буолуохтаахтар. Хайдах курдук это бу дьулуур, тулуур уонна баҕа санаа күүһүнэн киһи өссө ол бу ынырыктаахай үлүгэрдээх графикка спортка бириэмэ ордороҕун дии. Оттон сарсыарда аҕыстан мин дьарыгым. Неделяҕа түөттэ дьарыктанабын. Сарсыарда аҕыстан где-то тоҕус аҥарга уоҥҥа дьарыктанабын. Ол Ото бу аҕыска диэри дьыалларбын бартын, дьоннуммун бартын таскайдаан үлэлэригэр аалтаан диэн, онтон уже бэйэбэр бириэмэ баар курдук буолар уонга диэри хаатар. Хайдах кроссфит диэн ураты көрүҥ? Кроссфит диэн Тоҕо итинник көрүҥү таллыгыный? Анар элбэх мин бэйэм индивидуально да дьарыктанан көрбүтүм, эҥин араас залларга сылдьаммын элбэх спорт көрүҥүн хайаабытым диэххэ боруобалаан көрбүтүм. Кроссфит диэн самое главное выносливость. Бэйэҕин бэйэҕин бэрэбиэккэлээһин, бэйэҕин кытары туох диэн буолан нууччалыы эттэххинэн борьба со своей ленью. Аха, оннук курдук. Отон үчүгэй сөбүлээбит сылдьабын уже сыл буолла дьарыктаммытым. Ото бу спорту спортун дьарыктанар ийэлэр, кыргыттар хайаан даҕаны астарын үөллэрин эмиэ тохтууллар диэбили. Ото онно уустуктардаах буолар миэхэ. Сиэбэппин диэн. Оннук баар да. Оннук баар. Тулурдаах хабай ол өттүгэр. Бирэски бүгүн бирэски астаммаппыт. Миэхэ тугум диэн буолар. Ото никтер бар буолаллар, конечно. Ото иһин бир астыы хатыыбын. Оннук ПП эрэ ас буолбакка, оттон оҕолорум кэргэним сөбүлүүллэрин астыыбын. Туох кыалларынан диэн курдук. Мин Ботуртаҕата биир Тина Канделакин хачуй тугун көрбүтүм. Санаатын суруйбутун аахпытым сөп социальнай ситимҥэ, ону бу кыргыттардаах ийэ буоларын быһыытынан эйитин эмиэ баҕарабын. Кини этэр туох диэн, бу үйэ аҕыйах сыл анараа өттүгэр биһиги ийэлэрбит, эбээлэрбит олох атын условияҕа олорбуттара, кинилэргэ атын приоритеттардаах этилэрэ. Оттон биһиэхэ бүгүн бүгүҥҥү олоххо соһуччу резко диэн буолар буолла. Били эмискэччи баҕайы уларыйыы буолла диэн. Холобура, сыаннастарбытыгар даҕаны, приоритеттарбытыгар даҕаны. Ону онон биһиги оҕолорбутун, особенно кыргыттары дииркин, тоойдохо билэ все-таки кыргыттарга булукка кырдык туох була. Ханнык эрэ моменнарга туохтар баар, ыарахаттар да бааллар. Ону билигин бир гендернай туох неравенство баар диэн этэр кини. Онон биһиги кыргыттарбытын туохха иитиэхтээхпитий диэн бу дьонтон эргэттэн ыйыппыт этэ. Онон холобура ити ыйытыкка туох диэн этин этэй? Туохха иитиэхтээх, хайдах иитиэхтээх? Хайдах аха бу эмискэ уларыйыы буолла диити сыаннастарбыт уларыйдылар. Ото мин ханаабар кыыска нууччалыы эттэххэ таһаана главное туох биэрэххинэ вот нежность да кинилэр ирдииллэрэ ирдииллэрэ диэн оннук ийэттэн Ити үлэ-хамнас өттүгэр холобура эн дьиэҕэ олорор хаһаайка буолуохтааххын дуу эбэтэр дьиэҕин олох умнаҥҥын карьеран бастакы миэстэ дуу ити кардынан хайдах Үөрэххин кытаат үлэҕэ киириэххин наада онтон бидде ыал буолаҕын Мин оҕолорбор хаһан даҕаны инник туох туруорбатым буолуо дии условия туруорбаппын дии саныыбын. Тоҕо? Ото тоҕо диэтэххэ бэйэтэ тугу баҕарбытын кыны отон Ити ыал буолаҕын эн ийэ буолуоҥ кэргэн тахсыан диэн эрдэттэн этэҕин дуу хадаммы гынаҥын Отон билигин улахан кыыспын кытары оннук кэпсэтэбит уже уол кыыс иһин тематын татаарыйабыт эрдэттэн бэлэмниибин то уже 12-те алта сылынан уже эбээ да буолан туран кэлиэхпин хэптии курдук ол иһин эрдэ кэргэн таҕыс индиэн эппэккин дуу или төттөрүтүн эргэ так кэргэн Оһох инник туһунан тугу даҕаны эппэппин бэйэтэ үөрэнэн ото иһин биир үөрэнэллэр оҕолор билиҥҥи үйэҕэ иһин биир үөрэх диэн, конечно, наадалаах. Ол гынан баран, отон таптаатаҕына иһин биир кэргэн тахсан олордоҕуна даҕаны мин туохта диэм суоҕа дии саныыбын. Дьүһүрдээх хайдах эрэ эмиэ бэйэтэ иһигэр тус тустаах оҕус тух тема дии, уустуктардаах да туохтаахтаан диэбит курдук. Оттон эн бу ити хорох ийэлэр холобура маннык олох туохтаах булааччылар установкалар бар буолааччылар. Кыс деманы булуохтаах, уол деманы булуохтаах. Эн кэпсээҥҥиттэн сирдэттэххэ, хичэ кэргэҥҥэ тиһэр хайдара били маннык көҥүл уонна киһи тугу баҕарбыта быдан туох эбит холобура сүрүн хаамай сүрүнэ ол киһи баҕата эбит Хайдах эн манныкка кэлбиккиний? Туох эрэ чэбибэпин хорохтор психологтарга сылдьаллар, трениннэргэ сылдьаллар, кинигэлэргэ эппиэттэри көрдүлэр. Ото мин бэйэм бастакы үөрэхпинэн психологпын. Оттон элбэҕи аахпытым. Онно отон иһин биир запретный плод сладок дииллэр дии. Ол иһин хадара оҕоҕо бу маны онник кыныма маннык кыныма диэтэххинэ наоборот ол онно оҕо хайыан тардыһыах курдук. Ол иһин хадара барытыгар көҥүл биэрэн диэн бэйэтэ боруобалаан көрдүн, биллин куһаҕан буоларын ол оннук курдук мин бэйэбэр оннук тохтоох. Чоҕуна оҕо бэйэтин сыһаларыгар үөрэннин диэн. Да, бэйэтин сыһаларыгар үөрэннин. Бэйэтин сыһаларын, бэйэтин кыайыыларын, бэйэтин туохтарын. Ото мин мин бу ийэ буолан тураммын наһаа туохтан хороҕор олох куттанааччыбын хөп бу оҕолааттаҕына дьэ игин араас куһаан дьаллыктар бааллар. Игин араас эйгэ баар. Ол куһаан дьаллыктар билигин табаҕынан аргынан эрэ муҥурдамматтар. Эҥин араас холобура туохтар даҕаны бааллар дии, сүүрээннэр даҕаны бааллар, түмсүүлэр даҕаны бааллар. Ону бу өттүгэр ордук уол оҕолор иһин тохтууллар быһалар. Таһаа ол иһин уол оҕону эти туох свободный бириэмэтин хайыахха наада, занимайдыахха наада. Ол иһин боло биһи папабыт олох. Кытаанахтык тутар. Кытаанахтык тутар аха. Олох бириэмэ хаалларбат. Бүгүн биһиэх кэлэн ыалдьытаабыккар махтанабын. Олох кэпсэтинэ кэпсээн тахсан бара туруох курдук наһаа үчүгэй истиҥ кэпсэтии буолла. Биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр бүгүн биһигини бииргэ буолбуккутугар, бириэмэҕитин анаабыккытыгар эмиэ истиҥник махтана хаалабыт. Аныгыс көрсүөххэ диэри.